Привет, мин аатым Чиставкина Айын Семеновна, мин устаатахпын, мин Константин Чистав иитиллээччитэбин. Мин бүгүн эһиэхэ баҕа баһылык диэн остуоруйа кэпсиибин. Былыы-былыы от-мас быыһыга баҕа баһылык олорбут. Кини күтэ кыл көлөлөөх эбит. Дьэ биирдэ күтэйи туттан, муннуттан үүттээн ат оҥостубут. Ынчааҕа от батастаммыт, ыанан тайыгынан аан дойдуну баатын кэйбит. Биирдэ күтэх кыыла талыс гыммыт. Баҕа ахтан түспүт. Онтон ыла баҕа көрсүтэ дьуолаах, эһэ уоллаана хаалаах кыһыллаах буолбут. Истибиккитигэр спасибо.